Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi aheje kwakira abaserukizi b'ibihugu bibiri mu Burundi. Ica mbere ni n'ubwami bwa bwuzu ubumwe bwa Grande-Bretagne na Irlande du Nord be n'umuserukizi w'igihugu ca Republika ya Côte d'Ivoire, aho abo bubahwa bose bari baje gushikiriza nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi amakete abagena muri ayo mabanga yo guserukira ibihugu vyabo mu Burundi. Iyo mibonano Sebarundi yabahaye yatanze akaryo kuko baganira ku kungene imigenderanire isanzwe yifashe, imigenderanire hagati y'u Burundi n'ivyo bihugu vyabo. Ku vyerekeye imigenderanire hagati y'u Burundi n'ubwami bwa Grande-Bretagne be na Irlande du Nord, umukuru w'igihugu c'u Burundi yashimye uko yifashe, aho mbere uwo muserukizi yaje azanye ubutumwa bw'umwami bushimikiye ku cifuzo ciwe c'uko iyo migenderanire yotsimbatara gusumba, aho yashize imbere cane cane imigenderanire no gushigikirana mu gisata c'uburimyi, mu gisata co gukingira ibidukikije no kwirinda impanuka z'imihindagurika ry'ibihe be n'igisata c'ubudandaji, aho bifuza yuko igihugu c'u Burundi gisanzwe kizwi kw'isi ko gifise ikawa y'akanovera cane be n'amavoka aryoshe, aho bifuza yuko igihugu c'u Burundi coza kirashora amavoka n'ikawa mu gihugu cabo. Ivyo rero akaba ari isata yashize imbere, ariko hariho n'ibindi bisata bifuza yuko bofashanya n'u Burundi kugira ngo bitsimbatare. No ku muserukizi w'igihugu ca Côte d'Ivoire, nawe nyene yagaragaje icifuzo c'umukuru w'igihugu wa Côte d'Ivoire c'uko Uburundi na Côte d'Ivoire bibandanya bifatana mu nda mu ntumbero yo kujana mu iterambere, na cane cane yuko dusanzwe tuzi yuko ku mugabane wa Afrika ari mico y'abanyafrika yo gushigikirana. Rero umukuru w'igihugu yabifurije ikaze, agaragaza umutima w'urukundo, wa mutima kivukanyi uranga abarundi duhereye kuri Sebarundi, aho yabifurije kururanirwa mu mabanga yabo, yabuguruye imiryango, arabashikiriza aho uko igihugu cifashe, ashimangira yuko turi ku ntango ya yambona kazoza, ko baje mu mwanya mwiza kugira ngo bajane n'u Burundi kuri rya terambere igihugu c'u Burundi ryifuza. Yabifurije kururanirwa muri ayo mabanga, arabifuriza yuko Uburundi buzokwama bwugura imiryango kugira ngo bajane bose mu iterambere ry'ibihugu vyacu, mu iterambere ry'umugabane, eka no mu iterambere ry'isi yose. Abo baserukizi, ico noshimikirako cane nuko bashimikiye cane gukeza umuvyeyi wacu Sebarundi nyenecubahiro Varisto Ndayishimiye, aho bamukeza kubona umugabane wose warashoboye kumwizera ku mabanga baheruka kumugena yo kuba intumwa idasanzwe y'umuryango w'ubumwe bwa Afrika mu gace ka Sahel. Ivyo rero bikagaragaza yuko abifisemwo uburambe, abifisemwo ubukerebutsi n'ubwitonzi, eka kandi ko afise n'umutima wo kwitanga kugira ngo amahoro n'umutekano bisasagare mw'isi na cane cane muri Afrika. Iyo mibonano rero yugura umuryango izobandanya izanira ivyamwa vyiza abenegihugu b'ivyo bihugu bose, kuko hagiye bindi bisata aho imigenderanire igiye gutsimbatara kurushirizaho.